Punjab ni city ktorther Chandigarh wo waiching noima National Craft Mela brao kthumlai thing yo India ni state boi state boi ni brouh thanng ye jan jan culture no phnuh hing ou. Aboro wo chini Bru pho Hojagri dance Tripura wo nching yo chini Naisingpara ni Bru rao thanng ye phnuh hing ou. Are ong mi chini Bru no muhkhang mai ri ye, khorang mai ri ye, tini ben jati no siya no siri ye, bodei khe jati no mmung laruh ye, jati no brom laruh ye tongnai Naisingpara ni chini Hojagri dance rao tini krung ye souhphai mai ya khou, taoh pho program pai ya kho ni. Aro baoh ye nrao joto nai ye tong di, boro wo jan jan ni culture no brekhe phnuhma phnuh, boro wo spo spo thanng gbangma tongpai ou, ang pah ha le video cover pai mai ya, are phi bo je maimo jora wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang phnuh ni choung ou. Bo khe Orissa dance khemo no joto nailai di. Bo khe Punjabi dance khemo. धन्यवाद सर। और चलते हैं त्रिपुरा की धरा पर। होजागिरी लोक नृत्य, मिट्टी के जो घड़े हैं वो भरे हुए हैं और इनके सिर पर एक दीपक होता है। ध्यान और प्रार्थना अपने आप में एक नृत्य का सुमेल होता है। होजागिरी लोक नृत्य, त्रिपुरा, please start.